9-сылар өсөн тарихтан имтихан мұтлақ болуы ихтимал. Яңылық 2027-2028 елғы оқу елында 9-ды тамамлаушыларға қағыла. Хаумығығыз эфирда интервью студияла Гүлсімә Иштанова. Программабыздың қонағы Рәми Ғарипов есіміндегі бірінші Башқұрт Республика гимназия интерната директоры орынбасары Азамат Шамсидинов. Хаумығығыз. Хаумығығыз. Азамат Закирович, хабар етөҙәренсә шулай итеп 9-ды тамамлаушыларға тарихтан имтихан мұтлақ болуы ихтимал. Нисек үтер, ҡасан башланыр? Әйе, мына һуңғы яңылыҡтар буйынса инде беҙҙең Мәғариф министры, Рәсәй Федерацияның Мәғариф министрының әйткәненән был яңылыҡ сыҡты бит инде. Был дәүләт кимәлендәге шундай беҙҙең тарихи белемде таратыу буйынса махсус комиссия бар. Беҙҙең күренекле дәүләт эшмәкәре Мединский етәкселегендә. Һәм шул йылыштың ултырышында инде ошо яңылык әйтелде. Әлбиттә, ул ниндәйҙер кимәлдә күбеһе өсөн көтөлмәгән яңылык булып ишетелде инде, ләкин тарих менән ҡыҙыҡһынған, тарихты уҡытҡан кешеләр өсөн был, мин уйлайым, ныҡ үтә яңылык булмағандыр тип инде. Сөнки беҙҙә һуңғы йылдарда ысынлап тарихи белемде таратыу буйынса, тарихи белемде үҫтереү буйынса күп кенә эштәр алып барыла. Һәм мына был махсус, бөтәһе өсөн дә махсус була торған 9 класстар уҡыусылар өсөн махсус була торған имтиханды индереү, мин уйлайым, мына был алып барылған сәйәсәттең бер аҙымы булып тора. Ниндәйерәк форматта үтер, нисек булыр ул? Әлеге ваҡытта тулыһынса мәғлүмәт бының тураһында юҡ. Даталары буйынса аңлауыбыҙса ул буласаҡ ғинуар-апрель айҙары араһында инде, сөнки беҙ беләбеҙ, февралдә беҙҙең рус теленән була инде. Мына был тарих буйынса ул шул ғинуардан апрель арауығында буласаҡ, даталары билдәләнәсәк. Әлеге ваҡытта шул дәүләт кимәлендә эш алып барыла. Үлсәү материалдарын булдырыу буйынса инде, был нисегерәк буласаҡ. Һәм аңлау буйынса был буласаҡ әңгәмәләшеү формаһында уҡыусыларҙың рус теле һымаҡ, ләкин рус телендә анда бит инде бар шул яҙма, картина менән эшләү. Мында күберәк шул диалог форматында булыр тип уйлайбыҙ инде. Һәм тарихи белемде ҡулланыуҙы күрһәтергә тейеш был диалог. Ҡайһы осорға ҡағыласаҡ уларҙың белемен тикшереү? Әлеге ваҡытта билдәләнеүенсә, ул беҙҙең берҙәм дәреслектәр әле булдырылды бит инде бөтә Рәсәй Федерация территорияһында. Һәм шул дәреслектәргә ярашлы, шул программаға ярашлы буласаҡ инде. Бер ниндәй артыҡ мәғлүмәт уларҙан таптырмаясаҡтар. Артыҡ бер нәмә лә булмаясаҡ. Көтөп ҡалабыҙ бындай яңылыҡтарҙы. Шулай бит сыныпта тарих уҡытыусылары быға һөйөнөп тә ҡарағандыр. Тағы ла бер яңылыҡ бар, сөнки 11-нселәр өсөн дә мотлаҡ булыуы ихтимал тарихтан имтихан тапшырыу, әгәр ҙә улар гуманитар йүнәлеште һайлаһалар. Был ҡасан үҙ көсөнә инә? Был үҙгәрештәр яйлап үҙ көсөнә инә башланы. Сөнки быйылғы йылда Мәғариф министрлығы вуздарға үҙҙәренә һайларға мөмкинселек бирҙе. Тарих йәки йәмғиәтте өйрәнеү фәннең 2 фәндең береһен мотлаҡ экзамен итеп ҡуйырға, икенсеһен һайланған фәндәр араһына индерергә. Инде 3нсе имтихандың беренсеһе, беҙ беләбеҙ, мотлаҡ ул рус теле бит инде гуманитар фәндәргә. Һәм мына әле уҡыусылар ҡараһалар, сығарыш уҡыусылар ҡараһа, ҡайһы бер специальностар буйынса, бакалавриаттың специальностары, специалитет буйынса үҙгәрештәр бар. Тарих 2нсе мотлаҡ экзамен булып индерелгән. Ул мына мәсәлән әлеге ваҡытта халыҡара мөнәсәбәттәр специальносты буйынса беҙҙең Өфө дәүләт фән һәм технологиялар университетын алғанда инде. Һәм шулай уҡ политология специальносты буйынса, шулай уҡ тарих
мұтлақ экзамен болып тұра. Қалған көпселік шулық юриспруденция, таможня эшмәкәрлеге бойынша онда инде әлеге вакытта ямгыятта өйрәнү тора, ләкин киләһе елдан шулай ук тарих мұтлақ буласак. Мында шулай ук әйтеп китергәрәк, вуздарның федераль стандарты бойынша вуздарда ла мұтлақ үз фән өйрәнүлеү индерелде. Ниндәй генә специальностьта укымауына карамастан студентлар мұтлақ рәвештә Рәсәй тарихы, философия һәм дәүләт нигеҙҙәрен өйрәнергә тейеш дигән стандарт индерелде инде. Шуға күрә мин уйлайым, был мәктәп уку басҡыстарынан башлап, юғары уку йорттарына тиклем бер системаға индереүҙең шундай аҙымдары. Ягъни тулыһынса ул бер тураһыҙлыҡҡа һалынған дип әйтәйек һәм дауам итә. Тарих мотлаҡ фәндәрҙең береһенә әйләнә дип әйтергә була. Һәм был ни өсөн кәрәк? Мында инде мин үҙемдең уҡыусыларға ла гел әйтәм, тарих да шундай беҙҙең күренекле ғалим, тарихсы Михаил Васильевич Ломоносовтың шундай һүҙҙәре бар. Үткәнен белмәгән халыҡтың киләсәге юҡ тигән. Шуға күрә мин уйлайым, үткәнде, үткән ул тарих бит инде. Шул тарихты беҙҙең балалар белергә тейештәр, һәм иң мөһиме улар шул белемде ҡулланырға тейештәр. Тарих ул бит инде теге даталарға ғына барып ҡоролмай, датаны белеүгә генә ҡоролмай. Сөнки күбеһе яңлыша, алар әйтә, мына беҙ тарихты яратмайбыҙ, сөнки анда даталар күп, дата ятларға кәрәк. Асында дата ул иң ябайы һәм иң ҡулланылмаған мәғлүмәттәрҙең береһелер, инде һирәк ҡулланылған мәғлүмәттәрҙең береһе тип уйлайым. Сөнки күберәк ҡулланабыҙ беҙ шундай тарихи ваҡиғаларҙың үҙара бәйләнештәрен. Димәк, тарихты өйрәнә икән уҡыусы, ул фекер итергә өйрәнә бит. Әлбиттә, фекерләргә өйрәнергә тейеш. Һәм тарих дәрестәре шуға ҡоролорға ла тейеш. Фекер йөрөтөргә өйрәнергә, үҙенең булған ҡарашын аңлата белергә, үҙенең ҡарашын яҡлай белергә, шундай талаптарҙы беҙгә шулай уҡ урта белем биреү һәм төп белем биреү стандарттары шулай уҡ беҙгә шундай талапты ҡуя. Бындай талаптарҙы һеҙ беренсе олимпиадада ҡатнашҡан уҡыусыларға ҡуяһығыҙмы? Беҙҙең беренсе олимпиадаһында тарих буйынса үткәрелә, ул 9 класста уҡығандар өсөн, киләсәктә 10 класска беҙгә килергә йыйынғандар өсөн. Әлбиттә, беҙ аны шулай уҡ төп дәүләт имтиханы форматында үткәрәбеҙ. Һәм беҙ күберәк ҡарайбыҙ шундай аларҙың дөйөм белеменә инде. Килгәс, махсус профиль кластарҙа был уҡыусылар беҙҙең тарих дәрестәрендә шул талаптарға ярашлы уҡытыла. Тағы ла төплөрәк ошо беренсе олимпиада турында белгә килә, сөнки аңлауымса, был ике төрлө төшөнсә. Һеҙгә гимназияға уҡырға инер өсөн беренсе олимпиадаһында ҡатнашыу һәм бынан тыш тағы ла бер ҙур грант проектығыҙ бар, беренсе тип атала. Уныһы нимә? Беренсе олимпиадаһы ул беҙҙең әйтәйек инде шундай бай тарихлы үткәрелгән сараларыбыҙҙың береһе, һәм ул үтә беҙҙең март айында, 30-31 март һәм 1 апрель. Мында инде беҙгә әлеге ваҡытта 4-нсе, 5-нсе, 6-нсы класста уҡыған уҡыусыларҙы һәм әлеге ваҡытта 9-нсы класста уҡыған уҡыусыларҙы саҡырабыҙ был олимпиадала ҡатнашырға, сөнки олимпиаданың һөҙөмтәләре буйынса киләсәктә был уҡыусылар гимназияға уҡырға саҡырыласаҡ киләһе уҡыу йылына, һәм артабан үҙҙәренең уҡыуҙарын беҙҙең гимназияла дауам итә алалар. Беҙҙең беренсе проект ул үткәрелә 14 муниципалитетта, күберәк беҙҙең Урал аръяғы райондарында инде, һәм был инде беҙҙең күберәк шундай грант проекты, ул быйылғы йылда, алдағы 2 йылда Виталий Дагиров исемле беҙҙең шул Хәйбулла районы сығышы
эшкуар әлеге вакытта Мәскәү каласында яшәү, уның ярдәме һәм безнең гимназиябезнең директоры Илнур Рифат улы, ул шул округтың депутаты буларак үткәрә башлагайнык без. 3 райондан катнашкан укучылар өчен инде Хәзер киңәйттегез. Һәр киңәйттек, әйе, һәм быелгы елда без буны шулай ук безнең республика башлыгы гранттарының сектарында шулай ук финанс ярдәм алдык. Нисек, нимәнән гыйбарәт был олимпиада, был проект? Был проект инде, уның күбрәк шулай ук монда әйтер инем, тарихи билимде үстерүгә лә юнәлтелгән, чөнки юнәлешләрдән береһе ул экскурсион музей эшләре буенча безнең проекттар кабул ителә, шулай ук заманса робототехника, яһалма зиһен юнәлешләре буенча Техник белеме димәк балалар. Техник белемле, экологик яктан да проекттар бар һәм буның турала безнең беренче дигән безнең автономиялы оешманың ВКонтакте селтәрендә бар мәгълүмат, әйе, положение, шулай ук һәрбер бүгенге көндә райондың мәгариф буенча эшләгән бүлектәрендә шулай ук безнең положениелар ебәрелгән. Шулай итеп, Азамат Закирович, тарихка игътибар арта, ул дәүләт кимәлендә лә укучыларның үзләре нисек кызыксынулары бармы тарих менән? Бездә тарих менән кызыксыну бар дип әйтер инем. Әлбәттә, мин бөтә республика кимәлендә, ил кимәлендә караганда төрле күренешләр бар инде, ләкин монда укытучыларның да эшмәкәрлегеннән тора, ата-әсәләрнең дә мөнәсәбәтеннән тора. Бу бит инде дөйем эш. Гомумән, бездә нисек күбрәк халынды бит инде ул тарих илдән тарихи юлынан сыгып алынган идеялар халынды бит инде, дөйем коллектив идеялар. Бүгенге көндә минеңсә бик күп игътибар итәргәрәк шәхесләрнең дә тарихына. Һәм шул ук вакытта мына үлемһез полк акцияһы, ул бит инде бар, мына шул үзеңнең гаиләңдә булган шәхесләргә, кешеләргә ялып итү игътибарды һәм шуның аша тарихка кызыксыну уяту. Чөнки мына бездә гимназияда әлеге вакытта 2 йыентык сыгарылды, мына шул безнең укытучылар тарафынан, тәрбиячеләр тарафынан эшләнгән эштең һөҗүмтәһе буенча 2 йыентык сыгарылды, укучыларның үзләренең картаталары, олаталары турында яган мәгълүмат буенча. Һәм ул мына снапта шундый кызыклы китаптар килеп сыкты. Аны асып карай башлаһаң, аның һәрбер битендә һәрбер укучының тарихы һәм әлбәттә һәр беренең олатаһының, картатаһының кыска гына биография астында ул кемдең картатаһымы, олатаһымы икәне язылган. Һәм бу балаларга мин уйлыйм, шундый горурлык өстәйләр тик. Мына шундый проекттар булһа, туган илдә өйрәнү, айрым авылларның тарихын өйрәнү, гаиләләрнең тарихын өйрәнү, мин уйлыйм, бу балаларда күбрәк кызыксыну уятачак. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, тарих хабактары турында Рәми Гарипов исемендәге 1-нче Республика башкорт гимназия интернаты директоры урынбасары Азамат Шәмсетдинов мәгълүматлаштык. Игътибарыгызга зур рәхмәт.